Ini ada perpustakaan gede nih. Lewat mana, Dede? Tadi sih kalau ngeliat itu ya, dilihat motornya. Yang itu nggak lihat? Itu. Di belakang lu tadi. Iya di atas. Ikutin dong, jangan cuma di videoin dong. Nanti aku kesandung, lu gimana? Nabil. Monak gituan. Ada ini tuh tempat ganti. Aku beli warna. Ayo, ayo, kuas dulu ah. Kuasin nih ah.